Kaybetmeyi kabullenemeyen bir kazanan. Kupaları kaldırmaya, madalyaları boynuna takmaya çok erken alıştı o. Başarı onun için bir seçenek değil, bir alışkanlıktı. Ama bazen ne kadar yetenekli olursan ol, finalde kaybetmenin o soğuk nefesi ensende biter. Üstelik rakip Barcelona ise. O mağlubiyet sadece bir maç değil, bir onur meselesidir. O an geldiğinde içindeki o devasa kazanma hırsı küçük bir su şişesine sığmadı. Sosyal medya o düşüşü çok konuştu. Milyonlar o sakarlığa güldü. Ama şunu unutmayın, sadece sade ruhunu verenler bir şeye vuracak kadar delirebilir. O gün yere düşen Arda değil, kaybetmeyi hazmedemeyen bir kazananın isyanıydı. Gülenler çekilebilir. Çünkü o düştüğü yerden her zaman daha güçlü kalktı. Daha önce kazandı. Yine kazanacak.